Hey guys, good morning. Another day, another trabaho na po ta. Mandi ni tabo guys. Ingon sila guys, dali ra daw kayo ang holiday kay lagi trabaho na pod. Pero ako ani guys, holiday lagi pero mura na po kog magsuroy-suroy kung aha mi dapit maabot nga area kay nag-rescue mi dito sa Mendes. Tsada kay view dito guys, dulit na kay kadito guys sa Mount Klatungan. Makita nimo guys akong video guys, nindot kay andalan pasubita dito sa ilang area. Hapan kini guys, madasigon gyud ta og malipayon permente sa tong trabaho para dili ta dili kapuyon. I-enjoy lang nato ang matag adlaw og mao ni guys naabot kami sa area. Among itubilan dire guys, isa ra ka bako og bulldozer kay lagi kay mao pa ni ang unit diri gibutang sa area nga opening. So makita nyo guys, tara ang bulldozer guys. Ako na lang itubilan ang bulldozer guys. Kugi kina nga operator guys. Shout out ko diyan nimo sir. Taga Monarch na sila nga company. Rental diri sa amo ang gitrabahuan or sa company kung ako nagtrabaho. Kunya pag uli na mo guys, nakita na ako ang overlooking. Makita ang lake na palit pag kanindot. Akong gi-zoom gamay guys para makita niyo pinadulit ang lake na palit. Pindot gid kay ditong area guys, tungod mura lagi taga suroy-suroy galaroy-laroy sa tuang trabaho. Makita nato ang mga view sa palibot ug mao ni guys ang lake na palit pag kanindot lang gitunawon guys no. Makita ginato guys ang lake na palit itong part sa Mendes ug matic transition kinangulit namin din after pag humanaw tubil kay lagi kay uli na lagi ta kay di na ta manglangan-langan kay daghan patag tubilan ug mao ra to akong giplex ng gipang tubilan guys kay daghan pa kay kog tubilanan ug mao ra to akong ipakita sa inyo kay para dili na ko malangan sa akong trabaho ug automatic na po dayon pag abot sa parking trig himo pa na ko report kay para makapasa ko og makasalod na po og kurudo og mao na ning ganap guys samtang gahimo ko og report ako ginahinahinay guys og gi-check gid ako og sakto bagid akong report kay para dili ta ma-IR og dire na lang taman.